Aki nanan mi tin un bòrchi di un split unit Gree, e no ta un inverter, di 12.000 BTU. Esaki ta e bòrchi bieu, el a daña, mi a troubleshoot e, tur lokual a pasa e IC kinanan ku ta un switch pa kontrolá e relay kinanan, tin un por di dje a daña i a overload e processor. Men, tur dos eseinan a daña. Pa bai buska processor of e chip aki nobo, lokual mi a disidí hasi, wak kuantu ku un bòrchi nobo i mi a haña esaki na un bon preis. Si bo wak kinanan, esaki tin corrosion, aunke ke tabata di un bon ambiente, tòg e ta haña corrosion. Kinan bo ta wak e trèk a kome tur. E tempu ei mi no tabatin e produkto ku mi ta bai introdusí na boso. Dus awor aki mi ta bai koute un rato. Abri un paña akinan. Nos ta bai koute aki riba. E coating ta hopi simpel. Produkto ku nos ta bai usa ta Nano Protect. E tin un flash riba djele, tin dos tamaño, tin esaki ku ta pa tur piesanan electronica y tin esun aki ku ta pa lubrica, pa metal, scharnier, tur di kosnan e ta proteha masha bon mes. Pero lokual nos mester ta esaki awor aki. Si bo wak riba e bòchi tin tiki coating rònt kinanan pero e kos ei no ta nada pasobra Frusto ta drentel e tòg, e tiki coating ei un ta yuda mashá. Ki nos ta hasi? Nos ta bai pasa esaki riba dje ku ta hopi simpel. Ta kasi bashí, so mi ta us'el e hopi mes. Esaki parti grei di dje ta ku por spuit e unda ku ta. Den e connectornan Tur kaminda bo por spuiti. E otronan bo ta haña ku bo tin ku kuidou bo no por spuiti riba connector, sino e ta forma un isolatie, anto dor di e isolatie einanan e ta bai funshoná malu. Pero esaki ta tur kaminda bo ta yega bo por spuiti sin problema. E ta bon pa e inverternan vooral paso eseinan aki na Aruba Holo, nan ta daña in de lopende band. I nan no ta barata. Plachinan e par di shen florin pa un dje plachinan ei. Ke men si bo tin ku kumpra un nobo of si bo kumpra un airco mes, tin di nan ta bin ku coating, pero e coating tambe no ta no ta muchu kos. Si bo pasa esaki riba e coating, dor ke ta basá riba nanotecnologia, e ta penetrá dor di porionan. Anto e ora ei si e ta keda bon. Wèl esaki ta tur, el a keda kla. Mi ta dun'é diesinku minüt, despues mi ta bai belte in i mi sa ku e ta bai ta duradero i corrosion e no ta bai haña mas. Danki i tuma kontak ku nos pa mas informashon.